Vice-Primeira Ministra Armanda Berta dos Santos Terceira assormal o Primeiro-Ministro Taormatan Ruak o relata progresso pagamento do dólar atos ida para cada uma caim e a Timor-Leste e a âmbito surto COVID-19. Sim, na pagamento agregado na vem aquela tarde, também bate todo e está a preparar a bate logo aqui. A equipa, a Bacar no Roto, tem que ir a preparação na BD para ver o pagamento, mas a bela lá rodia. Também da Nema que atrasa do Ni, mas bem importante, maca, $100 na bela toba retenia uma cáncer. Relaciona a preocupação pública com a perda da equipa faz subsídio dólar atos ida cada lorong ida durante lorong sanulu resinhat hetan dólar hat nulu. Armanda Berta Teten montante ne baseia ba diploma ministerial ne BMSC Hasayona. Quando a perda da sana hoto ia hela ne direito ne bem a ne merece de nata sim. Também da ne makalo. Mas bem parte técnica sana ita latoha na va importante mak uso basar ni hodia tuir mas ni dalang. Asin ti hena vane pagamento ita hareva lorong ne bema ka hatur ti ora iha orari basar ni hoto. Tambay dane mak bat ne bema kalo hiya tereno ne tuir teknik niyan sira si kumpri tuir ida ne. Sekari kita ne ema sira maka barak tohi dane antau insa mas sira esporsu para tebele hoto iha tereno ne. May be bat ne be maka sira uza mas tuir bat ne be maka iha. Sin tambay dene au hareba tekninya ni sira musa hareba. Parti tekninya ni tabo sira mas uz hoto dene antau hau mas importante bawain para tu bel hare sekare kiha problema ruma persisa tu ora moto para resolve. Sekare kita ne makla meresa diang kata kata ne anta sira bela redu so sit sonson. Tuir dado susi Ministério Solidariedade Social no Inclusão, to lorong Sanulu Resin Lima, Fulang ne, família Rihung Atu Sida Resin, o porcento 50 husi total uma kain iha Timor-Leste, maksimo ona subsidio dolar atus ida, ba Fulang Ruanian. Mai be total uma kain ne, sida uki inklui beneficiar sira husi Rayoa. Octaviano Gomez, Zuaniku Pintu, Ziamen.